Kan Lairam i a ummi kan pastor le vialte hna sinah tlawm tein biacah kan duh hna. Kan Lairam lawng si lo, ram, ram chung ram leng Laimi a simi kan pastor te nan dihlak cungah kan sawm ko hna. Kan pastor hi Baibal pakhat nan i tlaih i cacu Baibal pakhat nan i tlaihmi chungah cun kar a hlangmi nan si tikah Israel miphun hna dothlennak an rak tuah i an rak kal ah khan Pathian bochan in an rak kal taktak i Pathian i rinhchan taktak in a rak kalmi an si. Nihin ni ah zeicahdah hi tluk in kan ral dohnak ah hin kan pastor te hi thil ṭha tampi nan rak tuahmi tampi a um ko i um cu um ko nain zeicahdah peng khat le peng khat le tlang khat le tlang khat a dang dang tein unau rual a simi unau chuak ṭi pakua kan ti lai. Kan Laitlang ram ahcun state pakua kan ngei i cucu unau aa dawmi aa remmi te si kan si ko na kan si ko ding a simi zeicaah dah hihi Baibal pakhat nih a kan funtommi chungah kan i rem kho lo timi te hi kan pale question tuah kan duh hna. Hihi biatak tein khua kan ruah a hau. Korin dal 13 cang 13 nak ah kan zoh ahcun a hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak siseh, ruahchannak siseh, dawtnak siseh, cu vialte lakah a ngan bikmi cu dawtnak a si a ti. Cucaah ṭawlhanzi kan tuah tikah siseh, a zei a zei kan tuah paoh ah siseh, ṭhanchonak kong kan chim ah siseh, dothlennak kong kan chim ah siseh, Baibal nih dawtnak a ti i dawtnak chungah ai fun dingmi kan si ko na buin zeicahdah kan i fun kho lo? Falam le Hakha hna zong kan i hlo deng. Tedim le Hakha le Falam siseh, Mindat siseh, Matupi, Kanpalet, Palewa, hi vialte hna zong hi kan pa le khua ṭha deuh kan khan piak ko u ca timi kha vun nawl kan duh ko hna. Vun nawl kan duh ko hna. Kan pale nih biatak tein hihi Na Baibal pakhat dawtnak in a kalpimi, na Baibal a chetchan naa tlaihmi dawtnak a ngan bikmi dawtnak tein na kalpi a si ahcun kan zapi tein kan i funtom lai i Laimi ahohmanh nih tei khawh lomi dirhmun ah kan dir lai timi hi kei ka hmuh ning si. Cucu a biapi ngai tiah tuzan caan ah hin vun sawm kan duh ko hna, vun sawm kan duh ko hna. Kanmah kan pa le kan in bochanmi hna cia lila nih nan nih cu eh nan nih cu eh tiah pulpit cung in nan rak au i ai nan hmai khah zong si lo. Khi bantuk hna khi ka vun ruah tikah mu dawtmi u le nau hna nihin ni caan ah kan Lairam ah hin dawtnak um lo ahcun ṭawhlanzi hi kan ong min lai lo. Kan i funtom i kan i daw i re tein khua kan sak i hi kar kan hlan a si ahcun Pathian thluachuah kan hmu lai. Kan kut hi a thiangmi kut a si lai i kan i tinhnak mi kan hmuitinh hi kan hmaithlak dingmi te hi a tluang lai i hmailei ah saupi a kal kho lai. Atu nai i kan fale nih hla an vun sakmi te a chorus nak chungah khan ka vun duh ngaingaimi cu Pathian lawng, Pathian thong lawnglawng in, Pathian min lawnglawng in kan tei lai ti si. Hihi cu aa dawh taktak. An pahnih tein ka tu le an si mu, an pahnih tein. A ṭha tuk. Cucaah Pathian min lawnglawng in teinak ding caah cun a herhmi cu funtom herh. I dawt a herh. Dawtmi u le nau hna, tuzan caan ah kan sawm ko hna. Mindat siseh, Matupi, Kanpalet Palewa Falam siseh, Hakha Thlantlang, Zophei, Lautu, Mara, Senthang in siseh, Falam in siseh, Tidim in siseh, kan zapi tein kan i funtom a hau. Kan i funtom khawhnak ding caah cun a herh bikmi cu kan Laimi nih kan i zohthla bikmi hna, kan Pathian bantukin kan in ruahmi hna, kan pastor te ṭha deuh in palen suai u. Fak deuh in palen suai u. Nihlawh pe u, caan pe u. Kan fale zong nunnak kan pek. Kan fale zong an thi, an nunnak kan pek. Kan ram kan miphun thawngṭha nan chim nan chimnak nan chimnak hmun le ram a si lai. Thawngṭha nan chim dingmi cu luatluat latlat in kan um kho longlong ah nan chim kho lai. Nan chim dingmi hna minung cheukhat cu an thi cang khi. Atu ah nanmah nanmah nih nan ṭhut ko i plan dang nan suai lo ahcun doctor pei tampi kan i ngeih cang hna cu. Fimthiamnak tampi sang kaimi tampi pei kan i ngeih hna kan i ngeih hna cu. Khakha zaangfah tein kan pa le kan pastor te nan thlacam aunak kha fak deuh in tei kan rel piak hram ko u law i ṭhithruainak le i dawtnak hmunkip ramkip i ummi kan pastor te unau khat bantuk tein funfun khat te ah kutcapei fun te ah khin i fun u law cuticun dawtnak in hmunkhat te ah kan funtom u law cuticun kan ram kan miphun ca i dothlennak hi kal pi ko u sih ti zong kha a pakhatnak te ah vun sawm kan duh hna.